Breaking news. Dorsing di thanking hutan lopu kacukubir a video. Nilitum news 24 kar bengong sahem long nakile. Kedap tanga por hut thanking hutan lopu alam ke putak. Nilitum news 24 kar bengong channel ban paklang pon bom api. Uthot non ke dorsing ki amethang se kacukubir. Je thanking hutan lopu a video. Nilitum news 24 kar bengong sahem long nakile. Breaking news dorsing di thanking hutan lopu kacukubir a video. Nilitum news 24 kar bengong asai hemalong nangkili. Kedap tanga por hut thanking kang hualam kia putak. Nilitum news 24 kar bengong channel ban paklang pon pom api. Uthot dorsing di thanking hutan lopu amena kacukubir a video. Nilitum news 24 kar bengong asai hemalong nangkili. Lang ikha lapen arju ikha bangso kacukubir alam putak. Nilitum paklang pondet penepi Karbengong Autonomous Council Forest in charge akai Dr. Tuliram Bronghang Indian Forest Ek Arona Tengpen insai Haijima mate langding jima Indian Forest Ek Arona Tengpulute methang asai hem atheng pi kerok kipi ta aron kali pulutangte suri kep atai kunangji kalite ciklojon thom an hem kang sam chithapek nangji bangso Arona Pathak Karbengong Autonomous Council CM akai Dr. Tuliram Bronghang Forest in charge akai Stai Haijima Hai Himalake aporsi thek ponlongpo